Kia tahuri ake tātou ki tā tātou kaupapa whakanui i ngā kaiwaiata rangatahi Māori, hei te rā nei ko te rōpū waiata Ihi me ngā tuakana teina teina kore. Anei rā te waiata whakamanahia hei taringa whakarongo ake mā tātou hei konā mai. Anei rā mātou nō ngā hau e whā Kua honohono nei mō te kaupapa Kia whakanahia e te reo Kia rongohia o te ao, Tukuna ko te reo kia rere, Mata wairua hei kawe. Ko te kaupapa o tēnei waiata, tēnā whakamanahia i tō tātou reo rangatira, ko te reo Māori tērā. Tukuna kia rere. Kōrero i ngā wā katoa. Kia kite ko te ao i tō ihi Pupuritia, whakamanahia. Kia kaha tātou ki te pupuri ki ngā taonga. Kua waio ake nei kia kite te iwi tō tahua. Ki a nei, ka whakaaro au ki te raumati, ko Tama-nui-te-rā tērā, ko te whakawhanaunga ki te taha o ōku kaihana, ōku tuakana, ōku teina, ōku irāmutu, te kai, ngā kai katoa. Ko te raumati ai, koira ngā āhuatanga. Te kauhoe. Mata wairua hei kawe, pupuritia.